Иахьа амедицинатә коллеџь аҿы 472-ҩык аҵара рҵоит. Аҵараиурҭа уахьааҩнало улаԥш ақәшәоит амедицинатә усзуҩы иҭоуба. Уи апунктқәа руак иаҳәоит, ианакәызаалакгьы, дарбанзаалак, амедицинатә усзуҩы дазыхиазароуп ачымазаҩ ацхыраара иҭара. Иахьа ари аҭоуба ихымԥадатәины уанықәныҟәаша аамҭа ҳҭагылоуп. Ачымазаҩцәа ацхыраара рыҭаразы иахьнарго аковид госпиталь аҿы иаҭахуп аволонтиорцәа. Аволонтиор ауаажәларратә усура знапы алаку уаҩуп. Аԥсҭазаараҿы ауаа рацәа арыцҳара ианақәшәалак, еиуеиԥшым аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан аҳәынҭқарра амчқәа назымхо, еснагь ицәырҵуеит хатәгәаԥхарала ацхыраара ҟазҵо ауаа. Дара рхы иамеигӡакәа хәыда-ԥсада ажәлар рымаҵ аура иазыхиоуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ари азҵаара аӡбаразы Аҟәатәи амедицинатә коллеџь астудентцәа агоспиталь ахь рышьҭразы разыҟаҵара иалагеит. Афельдшертә уси амедицинатә еиҳәшьцәа руси рзанааҭқәа рыла аҵара зҵо хәҩык астудентцәа заҵәык роуп уахь ацара иақәшаҳаҭхаз. Дара зегьы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аҽазыҟаҵарақәа ирхысит. Ахәыҷқәа даарагьы ирҭахуп ицарц, аха рҭаацәа ишәоит. Убри аҟынтә, иҭаиҳәо ахәыҷқәа урҭ инеиуеит, ицоит, дара ирҭахуп, изларылшо ала, ацхыраара ҟарҵарц. Ҳара ҳтәала ираҳҳәоит уи, ишаҭаху, уи руалуп, уи аклятва Гиппократа захьӡу, иахьарҭоу, убри зегьы, иҟарҵароуп. Амедицинатә еиҳәшьцәа рус ала аҵара зҵо Миранда Габниаԥҳа ауадаҿы аамҭала лҭыԥ ҭацәуп, лара волонтиорс ицаз агәыԥ далоуп. Ҳара ҳзыцәажәоз лкурс астудентцәа гәыԥҩык рҩыза илыҵашьыцуеит, избанзар даргьы ирҭахуп ачымазаҩцәа изларылшо ала ацхыраара рыҭара, аха уи рҭаацәа ақәшаҳаҭым. Сара гәахәарыла сцон, аха, ари ажәабжь сҭаацәа ианраҳа, уи, иргәамԥхеит, ак сыхьыр ҳәа ишәеит, сгәабзиара еиҷаҳауеит. Ус, сара исҭахны сҭалеит арахь, гәахәарыла сцон, сҭаацәа ракәымзар. Сҭаацәараҿы сандуи сабдуи амаха иоуп ахәыҷқәа, ҿыц ииз аӡаҟы, уи, игәабзиара ҳацәшәоит. Абыржәы актәи агәыԥ ицоз сацны сцар сҭахын, аха уамак ирҭахымхаӡеит, аиаша аҳәаразы. Уи азыҳәан уажәы хәҷык саангылт, нас ишыҟало ҳбап. Ҳаԥхьаҟа иҵегьы икәадахар, нас ма сцап. Изҭахымхаз дарбану? Сан, сҭаацәа, нас ишәеит иҟоу зегьы, аҩны, нас санду дыҟоуп, ишәеит, нас ма акы аҩны иназгар, ичымазаҩхар. Аколлеџь аҟынтәи аковид госпиталь ахь ицаз раԥхьатәи гәыԥуп. Иазгәаҭатәуп, аколлеџь астудентцәа волонтиорцәас уажәаԥхьагьы аус рухьан асасааирҭа аиҭараҿы. Агоспиталь ахь идәықәырҵаз бжьымшы уа иҟазаауеит анаҩсан, мчыбжьык ахыԥхьакра ирышьҭуеит. Иахьа Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы еиҳа-еиҳа ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара ианацло, аҳақьымцәеи амедеиҳәшьцәеи анеизымхо аамҭазы аволонтиорцәа рцара акыр ицхыраара дууп. Ицаз агәыԥ асанитартә усқәа нарыгӡалоит, иҟазаауеит аԥсҭазаара ашәарҭара иахьҭагылам азона иаҵәаҿы. Аволонтиорцәа рыҟамзаара азҵаара иҵарны ианықәгылоу аамҭазы Аҟәа ақалақь аҿы еилаҳкаауан аҿар уи шазыҟоу. Имаҷуп акамера аҿаԥхьа ацәажәара зҭаххаз, аха хаҭалатәи ҳаиҿцәажәараҿы иҳарҳәон ахәышәтәырҭа аҟынтәи чмазарак ааргар ҳәа ишшәо, убри азы мап шацәыркуа. Аха убри аан иҟоуп аволонтиорцәа ргәыԥқәа анеиҿкааха аамҭазы ҳхы ҳшамеигӡо зҳәаз. Ацхыраара рҭаххозар, рыҽҳамардар ҳцоит. Ҳҭаацәа мап ркӡом, избанзар изыхәҭоу амедицинатә нормақәа ирықәныҟәозар зегьы, даргьы мап ацәыркӡом, уи адекватно иазнеиуеит, даргьы еилыркаауеит аҭагылазаашьа зеиԥшроу азыҳәан. Аҵыхәтәаны ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иаҳнарбоит аҳақьымцәа рымацара иахьазымхо азы аволонтиорцәа русура агоспиталь аҿы акыр ишыцхыраагӡахо. Агәыӷра ыҟоуп амедицинатә коллеџь аҟынтә ицаз астудентцәа хәҩык рхымҩаԥгашьа аӡәырҩы рзы иҿырԥштәхап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.